Hello, good afternoon. How una dey, my beautiful people? How is everyone doing? How life is going? How is life going with you, my beautiful followers, friends and family? How everyone dey? I hope una dey enjoy the rest of una holiday o. I know say some people don start school. We never start for here. We go start for September 6th. Some una still enjoy una holiday, una wey still get holiday. So my people, I wan quick talk about, e get one issue wey I don hear for two or three times now, and e be like say the thing dey come up. So I'm just wondering why the thing dey happen, how the thing come take reach like this, because before e no dey happen. Maybe if e dey happen, no, e go be dem say, dem say, na so dem say o, na so dem say. But now, be like say people dey do am, dem no care again. Whether na the women, whether na the men dey cause am, I no know. So how, because ear when you hear this kind thing, get as e dey be for body. So because I no fit even comprehend am, say why e even happen, or how dem come take reach where dem dey when the thing come happen like that. Pikin go come meet im mama on top of im husband. Pikin come meet im mama on top of im husband. So e get as the thing dey be when you hear am. For this one wey we dey so, your daughter husband, e go dey attracted to you as a mother-in-law. Then you go come dey date your pikin husband. You with am go come dey get intimacy for the house when your pikin and the husband dey. Eh? So how that thing take dey happen? Wetin come lead to that? Hey, na wow. Na wow for wetin dey happen for this world. They say wetin you never see, you go know say never waka reach there. Who to blame? Na the mother-in-law or na the husband? Mother-in-law or husband? Who to blame? For me, I dey hear that they talk am, but say e just happen. Person wey get the story go say he see am, e really happen, he see am. Na wetin he see. He meet him mama on top of him husband for their own matrimonial bed. So how the girl take handle am? Wetin him mama go do? Even wetin the husband go do when that thing happen? How long e take dey happen? E don dey do am before e marry him pikin, or e dey do am before? How the thing take happen? Because the thing, I no fit process am. Me, when even dey talk, I no fit process am. E be as e get. Say so things like this dey happen. Then the mama come dey ask for forgiveness. Say, "Abeg, my pikin, forgive me. Abeg, forgive me. Na devil, na devil cause am. Devil na him cause am." You no know how e take happen. Then you go expect your daughter make e forgive you, or how e go take happen? How dem take settle the issue? How dem take settle the issue? Na wow. E get how the thing dey be o. Parents, make una dey take care. Make una dey take care for the way una take dey handle some issues, eh? Parents, make una dey very, very, very careful with una daughter husband, eh? Because I no see how the relationship go play reach, how una go dey close reach if una no fair dey do the thing. How the relationship go reach to that extent say two of una come naked for each other dey bed? How the relationship take reach like that? Wetin be the wife mistake when she no know? How did they get there, all of them, when the pikin no know? We no know say the mama and the husband dey get down until e come even catch them for her bed. Eh? Na what for wetin dey happen for this world wey we dey o. We go think say na only oyibo fit dey do all this kind thing. E don dey happen for our own Nigeria African community. Even our own Nigeria, one go think say we get tradition, we get this. Eh? The man go even dey justify his action. Say no be him fault, na him mama dey seduce am. Na him mama dey naked for where e dey. If you don go work, your mama go baff, you go naked come out for bathroom. Even sef your mama young pass you. When people dey do the thing, your mama body even better pass your own. Really? Really? Na wow. I just dey think, I no fit process am. Na say me I just put am here. Say e don reach like this. This world don just turn reach like this. Wow.